Tuini ah partition khuai dan kha kan sim aw ding ih, himi kan drive hi tu tla hi new volume D timi lawng um ih, himi ah kan file ih zir ihsin thil dangdang ih ret tivek kha kan duh asile cu new volume D lawng si loin new volume E tivek kha ziangtivekin kan va tuah ding, kan va ṭhen ding, himi D sung ta ziangtin kan ṭhen ding timi pawl kha run lo hlawmnak ka nei ding. Cuti asile cu kan khuitin kan tuah ding ti asile cu kan this PC parah khan right click kan hmet ding ih, cule Windows 10 a si ahcun a tlunah khan hinah a ra lang hngal mai ding ih, Windows 7 asile cu show more option timi kha kan hmet bet ding. Himi ah manage timi a tlunlam ihsin pathumnak kha kan hmet ding. Hitin kan ko lo tla len kha ziangtivekin kan ko thei thotho ti asile cu a hnuai tabik ih search bar khin computer management timi kha khatin a hnuai ah kan ngan ding ih, cuihsin computer management timi a ra lang mai ding, khami kha kan hmetsak ding. Mi tu vek thotho khan a ra lang ih, cuihsin a hnuai lam ihsin pahnihnak disk management timi kha kan hmetsak ding. Aw, hitin ra lang ding ih, mi tu ih ka sim zo bangtukin hitawk D sung ta tu ṭhen ding kan si ruangah himi parah khin right click kan hmet ding ih, new volume D kan ṭhen dingmi parah kan hmet ding ih, shrink volume timi kha kan hmetsak ding. Cule malte kan hngak ding ih, cuihsin hitawk ah khan enter the amount of space to shrink in MB timi kha khami ah kan ṭhen dingmi MB kha kan va ngansak ding. Anih hi GB in a piah loin kha MB in a piah ruangah a si. Mi tui ta kha himi D kha 465. Hinah khin pakhat kan theih ding ih ṭhami cu khitivek GB tampi kan lei khal sehla kha a pih ngai, a khat ngai khan um lo ih, tu tla hi 500 GB a si nain 465 GB lawng kha a um. Himi kha kan va ṭhensak ding. Curuangah calculator kan phone tla in ngah thotho ih, computer ta tla in ngah thotho. Himi D tu ah khin 200 ka ret ding ih, a dang kha cu new volume E ah ka va ṭhen ding. 465 um ruangah ka hnok ding ih, 200 ka tan ding ruangah 200 in ka hnok ding. Cuihsin 265 kha a ra tang. Himi hi hitawk ih MB ih va ngan ding kan si ruangah khan 265 kha MB ah kan va tuahsak ding. Ziangtin kan tuah ding sile cu 1 GB ah 1024 MB a um a si. 1024 MB a um ruangah 1024 in 265 kha kan hmiau ding ih, himi 265 hi a ṭi si loin kanmai computer ciar ih kan rak ṭhen duhmi kha GB sawn kha si ih, himi GB kha MB piang a si le cu 1024 in kan hmiausak ding. Cule a phi a ra lang. Himi hi hnit khuan ṭit tung chauh tung ih a khi mi tui ta enter the amount of space to shrink in MB timi ah khan kan va ngansak ding. Anih hi copy paste kha ngah lo ih cangan, cafang rori va ngan a ṭul si. Hnit khuan ṭit tung chauh tung ih a. Hnit khuan ṭit tung chauh tung ih a. Hnit khuan ṭit tung chauh tung ih a. Aw, khatin ka va ngan ih, cuihsin a hnuai ih shrink timi khi kan hmetsak ding. Cule khawn mi tui ka sim zo bangtukin D tu ah khin 200 GB kha a tang. Cule himi ah khin hmin nei loin kha 265 GB kha khami kha a ra lang. Unallocated tin a ra lang ih, mi tui kan file kha kan va zoh ding. Asinain hinah khin hmaisa ta kan ṭhen hrih lomi vekin a lang lai. Ziang ruangah ti sile cu hitawk ih kan ṭhen dingmi unallocated timi hiti a piah lai ruangah khan kha hna a ṭuan hrih lo si. Cumi kha hna ṭuan ding cun a parah kan select leh ding ih, right click kha kan hmet leh ding ih, new simple volume timi kha kan hmetsak ding. Cuihsin hitin a ra lang ding ih, next kan hmet hrih ding ih, cuihsin mitui himi cu mitui MB ka va nganmi kha si. Next ka hmet sal ding ih, Hinah khin assign the following drive letter timi khi a um. Himi ah hin E kan duh lo si le A B C D a phunphun Z tiang kha a um i kanmai duhmi mi kha kan va ngansak thei. Tu cumi tu kha tawkah D a um zo ruangah E kha ka hmang mai ding i E a um i cule next ka hmet ding i zianghman tuah tla ṭul lo hi tawk file system tla le cu NTFS kha si. Zianghman hmeh ṭul lo, next kan hmet ding. Cule finish timi kha kan hmetsak ding. Aw, himi ciah in khi hi tawkah khin unallocated si nawn lovin kha new volume E timi kha a ra i khatin hi tawkah kan Hi tawkah file explorer kan va zoh sal ding i mi tu ah khan 200 GB tu lawng kha D ah a tang i a dang pawl hmuahhmuah cu E ah kan va tuahsak si, E ah kan va ṭhen. Himi D kha kan ṭhen dan kha si. Tu hi 264 GB kha a nah thar te kan ngah. Hi tawk khalah file pawl, kan file pawl kha kan ret thei thotho si. Pakhat tein ka van ret hrim ding i himi tla sehla copy ding i Ok, hitin a ngah si. Himi ka delete mai ding i. Cuihsin tu hi kan D ihsin E ah kan ṭhen i, himi E kan ṭhenmi kha D ah kan kom sal duh, kan pawng sal duh a si len a ngah thotho, ziangtivin kan tuah ding ti si le cu mi tu ta vek thotho khan kan va kosak ding i. A hnuai ta disk management timi kha kan hmet ding. Himi direct a lang lo pang le cu tawk hmiate kha storage timi zawn te hmiate kha kan hmetsak ding maw? Hmiate kan hmetsak ding i disk management timi kha a ra lang ding. Mi tu kha cu D ihsin E ah kan ṭhen i tu hi E ta kha D ah kan va kom sal ding. Kan va pawng pahnih kha pakhat ah kan pawng sal ding. E parah right click kan hmet ding i cule delete volume timi kha kan hmet ding. Cule yes timi kha kan hmet ding. Cule unallocated tin a piah ruangah kan file explorer kan va zoh tikah cun tawk i E kha rak hlo zo, asinain D ah khan a va kom hrih lo. Culen himi hi tawk kan va kom thlang ni si ruangah khan D tu ah khan a parah right click kan hmet ding i mi tu kha cu kan ṭhen lam ahcun shrink volume kha kan hmang a si. Asinain tu cu kom ning lam a si ruangah extend volume timi kha, extend volume timi kha kan hmetsak ding. Cuihsin next timi kha kan hmetsak ding i culen next kha kan hmet sal leh ding i finish timi kha kan hmet ding. Hitin hinah khin 465 GB kha hitawkah a rak kom awk zo a si. File explorer khan kan va zoh ding i aw hit malte vek kha kan va phit ta ding i file explorer kan va zoh ding i aw hitin 465 a rak um a si. Kan fiang lo ta len kha in rak sut sal thei, tampi lungawi.